đuổi cái bọn ấy fly kìa. Fly từ lọp. Anh nó bọc mai chứ bọn ấy. Bọc cái này. Bọc cái này. Anh lụa mệt. Mà cái lỗ mà mệt phì. Anh đi cầu. Anh đi chứng anh ở đây. Đồ chiên với mệt. Ai em mong à. Fly từ lọp cái đấy, anh mới fly từ lọp mai. Chẳng. Hay cái lạc lỗ bán mà anh fly. Nhôm ớt đài là hồ vốn, ớt lọp hồ vốn, chọn xa mơ nè. Bà bọc máy, tinh chứ ra này bọc cái đấy, ớt đang thay rô chiên mà chọn. Ngành chiên. Xa mơ cái lạc lâu thân mà. Mùi kham à. Hay là nó tôm nữa. Tụi lúa tiền rồi nè. Sao cũng nát nó phải về. Hãy tiền rồi nè. Tiền rồi vào ngày. Nơi chàng ở đây. Ồ, hai màn ngay bạn tự lên xem đó. Làm nghề từ đọc cho nam ấy từ mà sang tới bây giờ đòn lại từ lọp cái đầu bà phục mai bông phôn rồi xà nhom mà đại hố về lại từ lọp mai đi chia lực tìm muối ấy hay nhom tinh mình cứ mặc lỗ bây giờ la bọc chân tha bọc ở đây mà cái lỗ bây giờ la hay lọp là khơi như cái nông là video bọc bong bay câu khơi như cái đào con miền đào lại lại từ lọp với phụ mai bằng phao và nhom khơi nhờ chăng hay nơi phật mai giống đi có miền này lại từ lọp cho đào này khơi cái lụa bàn tay nhưng mà đai hộp và khơi phô đôi từ nón á mưa tới đi cái lạc lầu mới tới po luôn chừng nó con mình đi mù chẳng á hay lường lường chẳng hay nhưng mà đại hô về chẳng còn là khơi nhưng trong xa mơ ra đồ chiên chẳng na chẳng á tam phần đăng nhưng mà đăng đồ chiên mềm nhưng mà đại hô mềm liêng tật sạn hay chỉ mơ nhưng chặt mơ hay đồ chiên mà chẳng á phụ mai bon hay cái lỗ nó xa đấy môi sấy lại còn chỉ con đã lụa mấy những con tha con miên sổ cổng nơi khai phải về hay còn mà lụa nơi tì cổng phân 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 cứ lụa phải tận lộp lụa crow và có chùa kia hả kê nơi chẳng hả phía tràn từ bố nẹ nơi ta mà tì vòng khai để con lạc mà tì cổng phân phân đảm bây bà có một bó phim phê chẳng thua kịch ca nghiệp phim phê chẳng hả đảm bây trên châm này chi vứt và กูอาจจะซาก่อนได้แต่ซาก่อนมีเพียบต่อสู้นองการรู้เนื้อบานให้จินจำชีวิตจังนะให้จะเมื่อยมอยกับปนยมจัดเมื่อพลายตะล้อมนี่ตอนแรกเคยยมเคยในเตียบองโปรไมโก้เคยเหี่ยงทมอย่างนี้มาพลายนี่คือเหี่ยงทมอย่างนี้ให้พลายนี่คือต่อยโต้ยอย่างนี้เหี่ยงโต้ยได้มูเตียนยังเคยเกดชังจมวยสกอเกเธอตัดนับอ่ะอันนั้นมูเตียนโดนตัดน้องช่างานนั่นแหละแต่อัดดังทัดเต็งเนี่ยนะจังงั้นนี่เมียนอะไรเมียนเมียนไหนเมียนกี่ลูกเลยนะมันก็เล่าหมาเนี่ยอันนั้นก็อับกีดที่ก็อับนี่เดี๋ยวสายซอลแล้วไงบ้านเกยยังเต็งบ้านหนึ่งบริษัทยอดซอลกี่เต็งอ่ะมันเธอสอลงไงเราเยื่อติงบานนังสอลที่ลุ่ยสอลงบ่ายก็เชียร์สไลด์พ่อผมมาบอกนะซานเดือนนี้คือเนื้อตีฟซาไอ้เคยทาเหี่ยงมอดอันยาวกว่านี้อันยาวกว่านี้เนี่ยซาดังเสียบไอ้ก็น่ากอดลุ่ยโดยจนน่ากอดคอลุย
ຄືລູຄືເນຕິດໂຕຈັ່ງໄປຄະຄວດຊູຄືກວດຊູຄືເຈຄືເປັນຕັກເປັນໃດຫັ້ນໃດໃນក្នុងທີ່ພາຕາປານນັ້ນບາອັດໂດຍຢູ່ໃນເຕັມສາເບີເຈຍາມອດເຈຕາຄອບຍາມເດນີ້ພາຍຕະລອບໃຫ້ຍົ້ມເລືອກທີ 1 ພວກມາພວກນີ້ຟັດໄທມໃຫ້ຍົ້ມຍາມມະລິດໃຫ້ຍົ້ມຄອບຄືນໃຫ້ຍົ້ມອັດດັງຖ້າໂຕຊິດຢ່າງນາເດນາ 1 ខ្ញុំតែឲ្យតែផ្លែឈើខ្ញុំមកអត់ចំណូលខ្ញុំអត់សូវចំណូលបាទប៉ុន្តែគាត់ថាខ្ញុំឃើញទៅដូចទំនងឃើញជាផ្សេងបងប្រុសម៉ៃកូគាត់ដាប់នៅក្រោយផ្ទះឃើញផ្លែទឹកចកោមទឹកចកោមអាយញញយងហើយឃើញជួនណាបងភរិយារបស់បងម៉ៃកូបងលីណាឃើញគាត់ទៅបេះឃើញគាត់អីចឹងមើលទៅទំនងមែនទេគួរចង់ញ៉ាំហើយឥឡូវខ្ញុំមកទិញសាក់មើលថាចង់ដឹងថារសជាតិយ៉ាងណាបាទ ប្រភេទមួយខ្លះគឺចត់ងាញ់ដែរប្រភេទមួយខ្លះគឺចត់ងាញ់ដែរឆ្ងាញ់យើងផ្លែប៉ោមផងចាហ្នឹងតែញ៉ាំទៅវិញប្រភេទផ្អែមណាបើពេញប្រភេទមួយទៀតគឺចត់នេះប្រមាណមកណាមើលទៅផ្អែមហើយស្រួយឆ្ងាញ់យើងផ្លែប៉ោមហ្នឹងហើយមើលទៅញ៉ាំទៅដូចរបៀបមិនដូចដូចស្រៀងស្រៀងល្ហុងហ្នឹងហើយដូចល្ហុងស្រៀងល្ហុងបាទក៏អត់មានក្លិនអីទេអែមស្រួយ ហើយហងចាស់ហ្នឹងហងទៅទៀតយើងចុចក្រហមហ្នឹងដូចហ្នឹងស្ងាញ់តាស្ងាញ់ជាងហងហ្នឹងវាស្រួយបើហងខ្លះវាស្វិតហ្នឹងតាចិត្តដាក់ផ្លាហ្វេទាំងតកយកញ៉ាំញ៉ាំហ៎ Bên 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 ອັນນີ້ປູດີຖ້າຊິກໍຖ້າບໍ່ກໍໄດ້ຄັນຄັນເຫັນຖ້າທີ່ເດີ້ຖ້າຄືຊື່ວ່າອາຄົມເກດລູກສະຫຼາຍເຊງຄືຢູ່ສະຫຼາຍເຊງແນ່ນະເພິ່ນຈະດັງກະຖ້າຈອດແຕ່ນີ້ອັດຈອດຫັ້ນດາວຕູ້ເດີ້ມັນເຕັມດາວປະເພດບໍ່ເດີ້ປະເພດມື້ທີ່ນີ້ຈອດອັດໄຊເຄືອກໍານັ້ນເພິ່ນຫຍັງເລີຍຈອດຈອດ អត់ចត់តែនេះគឺមានរសជាតិផ្អែមតែមិនផ្អែមខ្លាំងទេផ្អែមល្មមបងប្អូនបាទហើយស្រួយស្រួយដូចល្ហុងបាទល្ហុងទៀតស្រៀងល្ហុងឆ្ងាញ់ទេតាឆ្ងាញ់យើងប្រែពណ៌ផងខ្ញុំ trong đám tầm nắm đây bộ mang phụ ôn đây bật sân dưỡng nhôm đây chỉ đây phum trong đám tầm nắm miên là hong miên tờ lốp miên play chơi cục mục nhưng trong đám chẳng là phần thì nhôm mà tên bộ mang phụ ôn tại mà phải là về thì nó cứ nghĩa tầm nắm có sợ thật mò chẳng còn miên đây á dường còn miên đây đám á bộ thì mò thì là về chẳng dường còn miên lại đám hay nhôm chất nhôm thì lại đây lâu đây lâu đây phu mới chẳng nơi ta mà ti chôn bọt đây chẳng bà miền là bị cào tre chẳng ai đâm tận năm phải chờ sự khởi hay là cào tre miền đây miền đây khác chẳng nữa cứ mình cho là cào lõ hay nhưng cho chất tre hạt biệt tre mai chứ việc là tre phu tre chờ chẳng bà cũng không mà chất đây tôi mà không khám mà trôi mọt tập văn là này tiếc chơi chẳng tới miền cầu tiếc tròn rừng ấy kinh mưa đầm nam dương ấy chẳng á miền đầm là sờ bài chết á tại hồi ấy nhôm nơi tiếc là bên cứ mà ta mà cho đó ấy miền ta mà cho đó cho từ khi nóng chơi nhà bên cho khi nóng chơi nhà bên nhập vào đó ăn sờ bài đôi giờ tiếc dương là ti cho nó bọt miền đây phun đây chẳng sờ bài
Sủa dương môn đây nè. Sủa dương là mình. Cái em thấy phải mình. Đời lem nhá. Đôi dương nhằm là hông nhá. Mà hay thằng này đây vậy tới thằng này cứ đòn thằng này là đặt hai đồ dây sọc ngô và đang mồi pro đi đòn đặt hai quạt tia đây nhầm thời nom do thợ ca là bao sọc đặt chun đam bây giờ thời chui quạt đời sao miền sọc đặt chun dương quạt chui châm đồ dây sọc ngô châm nuôn là bằng mồi khai và đã miền là bong pro họ mày câu miền bong à lina mông đã là chia phe chia bong mày câu nè nàng là bong jen mông đã chia ôn bong lina và hay nàng là bong pro mui pro đà ra nàng mui sấy phi và đã phụ quan có chui open thom thạp ca chấm nuôn và mui khai phong đai làm bây giờ chui cột cung đó là lục dây sọc ngô mà nằm bởi quạt biển thảo vị ca nông ca hồi chào bỏ quạt bàn thời riêng đó nè hay thời đó sang ngày tăng về ngày muối rồi ta đây mà dạng đấy cứ nhóm miền ca đồ bố cho ra này phục mà có một bàn chiếc với nhóm từ đó phổ sát bạc đồng bong nằm bởi sau vay đó có bóng xây là bóng ở lục bù vò phát còn ta đó thì nó cứ mình ai đó khơi nhờ xa đầm bón nó kia áp lực vọt và cứ ăn đôi cà vì muốn thì tại cũng cơm ta ngày nào muối khi nhom đồng miền phía khi nhom đồng quê đầm ná tới tin nó đón tiệt đầm bay từ sao bay nhổ ôn sấy quạt mà đón tiệt mà ngày nào muối lục ông phát bó quạt phát quạt phum sọc là quạt luôn đấy bởi sao là quạt nhom ai từ xu no mà nhà thô tật đấy đấy có ai cho nó khơi và tại nào muối quạt lịch phum lịch sọc chẳng chẳng thưa nhom một bạn hay là sao nhom lực tìm mối phong đai là nhom tới score tất đây mông được xây khai bàn làm bóng đập bàn làm bóng và nhom mà đang tới giống như nhom tới score phun một sa tại phần khâm thang cái nam mối được ông là nực khơi vì phun không đại qua luôn nơi nó cứ phun nhom ai chờ ông đóng tiệt bàn và chẳng là thằng này cứ phun nhom chỉ mối sập kia cứ miên nằm ná tới khang sọc sang tè hà lục dây sọc ngô và hay nam mối tiệt quan cứ xlong tục đỏ xlong tục đỏ tới bạch đỏ hay khai này cứ tật tật lang phục mai ông tật lang tiệp tật lang kháng anh chẳng chạm mơ than phep sân bạch sân chia tật đỏ tụ nụ tí nụ miên cho lẹ kháng được gọi tật tiệp kháng phê cứ ở lại xlong tới bán được gọi bán được gọi bán chạm mơ bắt đầu tiệt chạy đây bà bạn chẳng à vì tàu đi miền đập bắn năng đi phong mang bão mà cái nhóm bạn tôi phong group làm nó còn phong mai bão bão này còn phong tu sơn nani phong bà cứ miền đập phong mai bão bão tại bản đó đại chi cầm lắng chặt hôm rồi bọc nhóm bạn và đại kịch ca nghe tiếng bà man đại phong mai bão bão đã thì nhóm bạn thưa đi anh chẳng thấy bạn nhóm miền ca nghe thưa cả na phong mai bão bão còn miền ca nghe đã có nhóm thứ có nhóm ở ai bộ phận tàu bán đây không là ca vừa kịch ca được thọ tặng ngon đi ấy buổi tiếp cùng lắng chất khăn một phút cứ phục mai bóng ổn chui quan tro chui like chui bị du bà nâng không bắn lượng thực chất bà tặng ngon đi hai cứ chỉ ca châu luôn trong này không ca chui nhóm bà làm bài nhóm miền là thực chất đang cầm lắng chất vừa nơi ở biệt ôm được thọ đi và to tiết hay cả là ăn miên phục mai bằng ôn chui quan tro chẳng miên là làm ta hiện bạn thực chất đấy phục mai bằng ôn bà để ra mùi để dẹn đi vì tàu là bọc nhóm mình sơ miên là ví dụ chẳng ấy sơ miên ví dụ vừa thế hay chẳng thưa vừa cái nhóm hiện bạn thực chất là đây tại ấy đây không có lúc cứ cái nhóm nơi tại thưa vừa nơi để chui từ đó là nẹt ăn nẹt son nẹt sao chiều sẽ ôm chặt chặt đây còn ăn miên tì phân ăn miên ở câu rồi miên chờ chẳng ấy nè bà hay nhom vậy tới nhom tay ta đặt phụ quan nó phải là nhom khơi nhà pì chi phụ quan admin này khâu mới tới làm ba về tình ý chẳng
thom đai mà đai kia mà đai dương chỉ đồn kia chỉ đồn dương nó bây là còn ăn miền này hộp chẳng thưa nhôm miền chợ đàn đất mà sâu từ đó quan chui chạy làm lệ mình tha tịch đặt tịch cái đây sao cái đây cứ dương chui tam sạch xia chỉ là khala bao dương tam đàn đất thực hiện bao dương miền phần ná chui phần năng chẳng á nữa hay còn lúc mùi thì dễ cứ bàn phục mài bằng ôn chui từ đó phục quạt chợ đàn ba chui từ đó phục quạt chợ đàn thôi quạt miền một lọ bo là tới miền một lọ bo là tới miền à hà hậu đôi giờ lục giấy sọc ngô chỉ đam có quạt miền ประจําค่ายสําหรับควบคุมตลอดจ่ายโปรให้นํามีทาวิกาสําหรับจะตึ้งมโหบตึ้งไอ้โหบจังนะบ่บอกก็ปกมาบ่ก็ดังได้គាត់สิเนี่ยเรื่องเอจายตามกําหนดสําราญบ่ได้มีคลั่นอ้อยมีคลั่นอ้อยอสอยคลั่งนะปន្តែខ្ញុំឃើញចឹងខ្ញុំអាណិតហ្នឹងប៉ុន្តែមួយរយៈនេះគាត់រៀងធូរស្បោយបន្តិចដោយសារគាត់មានថាវិការឧបត្ថម្ភពីសប្បុរសជនយើងដែលគាត់មានចិត្ត អនិតអសូកាណាចំពោះលោកយាយជាពិសេសនោះបងម៉ៃកូបងលីណាបងយេនក្មួយតារាក្មួយភីបាទនឹងចូលរួមចំណែកដោយអាកៀងជនជាតិអាកៀងស្បែកខ្មៅម្នាក់ទៀតគឺមីស្ទ័រឡាស្ទ័រស្ទ្រីបាទគាត់ក៏បានចូលរួមចំណែកមកភីតារាផងដែរក្នុងការឧបត្ថម្ភទៅលោកយាយសុកង៉ូ បាទអញ្ចឹងពួកខ្ញុំត្រូវថ្ងៃនេះគឺមានដំណើរទៅទីនោះអញ្ចឹងពុកម៉ែបងប្អូនសូមរងចាំទស្សនាបន្តទៀតពីដំណើរពួកខ្ញុំទៅកាន់ទីនោះហើយនឹងសួរសុខទុក្ខយាយផងដែលថារយៈពេលមួយខែកន្លងផុតទៅហើយដែលពួកខ្ញុំបានទទួលគាត់ការវិខែមុនណាបាទអញ្ចឹងចុងក្រោយនេះខ្ញុំជឿជាក់នឹងសង្ឃឹមឡើងមុតមមចំពោះពុកម៉ែបងប្អូនសូមជួយគ្រប់គ្រងនិងខមមិនលើកទឹកចិត្ត មកដល់ខ្ញុំបាទពុវត្តក្តីពុតៈក្តីបងម៉ៃកូបាទដែលគាត់មានឆាណែលយូធូបយូអេសខេខេសែក្តីតាមបីឲ្យពួកខ្ញុំមានកម្លាំងចិត្តក្នុងការធ្វើបន្តទៀតបាទបាទចុងក្រោយនេះខ្ញុំបាទក៏សូមប្រសិទ្ធពរជ័យជូនចំពោះពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់ដែលកំពុងទស្សនានៅផងសូមជួបសុខសុភមង្គលក្នុងក្រុមគ្រួសារអាយុយឺនយូរសុខភាពល្អបាទហើយជាពិសេសជួបពុទ្ធពរទាំងបួនប្រការគឺអាយុវណ្ណៈសុខៈបល្យកំបីគ្លៀងគ្លាតឡើយបាទជួបគ្នានៅវី
con chui chui subscribe nhom nè môi phong nâng cho chú con đăng phong nằm bây giờ tôi bán là video mới mới ông pi channel là bọc nhom mình to tiếp bọc mai bóng ôn bàn.